Тахана вай хьа коьртаниг кхузе Ӏетий-ветий Делан цхьа рицкъанца хьа Дала кхузахь нисдина вай. Вайн тӀехьа 14-15 эзар ву вай. ТӀаккха хӀара коьртаниг вай долуш дерг хӀун ду? Вай таханлерчу дийнахь вай бусулбанаш хила деза, тӀаккха вай долуш ду Дала мукъалахь. Ну, вай къам, нохчийн къам бохуш ду-кх вай, нохчий ду-кх вай. Суна ала, тидам стенна тӀе бахийта беза хьуна аьлча, эзар шерашкахь хӀара вайн мотт, вайн хьабохьуш, къийсам латтош, эзарнашкахь, бӀе эзарнашкахь вай нохчий декъала хилаш, тӀемаш беш, персийца тӀемаш беш, тӀаккха туркашца тӀемаш беш, оьрсашца тӀемаш беш хьабаьхкина, но и мотт вайн таханлерчу дийнахь иштта хьакхаьчна хӀума. Кху Норвегехьа цхьацца агӀор рицкъ керда атта ду, тӀаккха цхьаъ хӀума хала дац кхузахьа, вай цӀахь санна хала дац и рицкъ даккха, кхидерг дан. Ну, коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, кхузахьа вайна, вай тӀаьхье кхузахь хӀаллакьхилла вай ямегаш ю. Чу аша тидаме лаца, аша шу шайн доьзалхочо буьйцуш нохчийн мотт балахь, и шу доьзалхо волчу чу веана волу шиъ-кхоъ валахь, уьш шиъ-кхоъ чу веанчул тӀаьхьа цара буьйцуш берг уже норвежский мотт хир бу шуна. ХӀунда аьлча оцу хьан веана волу, чу веана волчу кхаанна веанна, царна нохчийн мотт ца хаьа, тӀаккха хьайн доьзалхочо цхьаьна цу чохь буьйцуш берг норвежский мотт бу. ТӀаккха хӀинца вай кхузахьа кхин 20 шо даьлча, оцу доьзале юха цул тӀаьхьа тӀаьхьенаш кхин а йолаелча, царна ду хаза нехан санна кхераме дерг и ду. ХӀунда аьлча царна уже нохчийн мотт иза хуур бац царна. Оцу нохчийн маттаца цуьнан ши ю цуьнан Ӏалашо. Цхьаъ учебный ю, важа воспитательный ю. Учебный ю, иза аса ца хуучарна боху иза. Иза язъяр Ӏамор, еша Ӏамор нохчийн маттахь. ТӀаккха ю юьллуш йолу знак препинания олу цунах, хьаьрк нийса йиллар, и чӀагӀъеш алар, хаттар деш алар, и олуш дерг. Иза вопросительный, восклицательный ду иза. Иштта шен цхьацца башхаллаш ю цигахь, муьлхха оцу матта тӀехь санна, цуьнан шен фонетика ю, морфологи ю, синтаксис ю, и разделаш ю цуьнан. Но цуьнан кхин, цуьнан царний цхьатерра, оьрсаша олу цунах, параллельно олу цуьнан, йоьдуш воспитательный Ӏалашо хила еза цуьнан. Оцу воспитательный Ӏалашо, иза воспитательный оьрсийн дош шуна хуур ду дера боху аса. ТӀаккха иза и вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, тӀаккха иза цара нохчийн яхь хилар, тӀаккха нохчийн ойла хилар, церан нохчалла хилар коьртаниг. ТӀаккха и цара цигахь и нохчалла царна хилийта, царна вай цӀахь долуш долу хиш ду и, церан география ду и цунах. ТӀаккха вай ярташ хаа деза царна, вай урхаллаш хаа еза царна, тӀаккха вай гӀаланаш хаа деза царна, ярташ хаа еза царна, географи хаа еза, вай мохк муха бу хаа деза царна. ТӀаккха вай къоман гӀиллакхаш, вай къоман гӀиллакхаш, тӀаккха вахар, вар, воккхачуьнца болу ларам, тӀаккха диканехь, вонехь хилар, и шадолу хӀуманаш цигахь дерг воспитательный Ӏалашо ю. И шадолу хӀума вайна и бераш школехь вовшах детталуш ца хилча, хӀораммо шен-шен хӀусамехь хьо Ӏамо гӀоьртича, чу веана волу аса ма хьалха дӀа ма долуш аса элира, чу веана волу шимма-кхаамма буьйцуш берг. ТӀаккха кхин мотт хилча, норвежский хилча, царна шайна хууш дерг дицлур ду. Уьш школехь вовшах бетталуш хилахь, оцу берийн шайн яхь хуьлу церан. ТӀаккха царна вовшийн ца хуург хатта а хоттуш, вовшийн цхьана агӀор, иштта дикачу агӀор къовса а къовсуш, соревнование олу цунах. Иштта мелла а шаьш лелочу шайна хӀора хууш долу дош, тӀаккха ца хууш долу хӀума нохчий иштта и Ӏамар, оцунах баккхий а беш. Цул совнаха кхузахь йолуш йолу кхеран культури, вай нохчийн культури башхаллий, вай вешан культура исбаьхьаллий, тӀаккха дозаллий. Оцунах дозалла деш, уьш иштта нохчий хир бу. Цундела хӀара къамел дӀадерзош ала лаьа суна. Вай вешан тӀаьхьенна хӀетте-ветте нохчий хилахь, тӀаьхьенна тӀаьхье эр ду-кх вай. ХӀаллакьхилла дӀаяла вай лууш дацахь, уьш хӀаллакьхилла вай даьхкина дацахь, тӀаккха таханлерчу дийнахь вай самадевлла, орца девлла, вовшийн гӀо-накъостал деш, тӀаккха коьртаниг кху меттехь, массо а меттигашкахь хӀокху Норвегехь, гӀаланашкахь, вай тарлучу агӀор школаш яхка еза вай, и классаш яхка еза вай, тӀаккха и шадерриге вай хилийта вайна ахча деза. И ахчан гӀуллакх коьртаниг ма дайца массо а хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и кхузахь хӀинца йолуш йолу таронца кху меттехь хӀара болх дӀаболийна кхузахь. Иштта хӀара болх кхидӀа дӀабахьа вайна кхузахь медлимаш беза. ХӀокху меттехь медлимаш беза, уьш ца хилча, хӀара гӀуллакх кхидӀа мелла а шордеш дӀадахьалур дац. Цундела аса цхьана агӀорра боху шуьга, шен кханалерчу дийнахь и доьзал бахьана долуш Далла хьалха хьакъ ваха ца луург, тахана само а йина, тӀаккха хӀокху меттехь цуьнан ойла а йина, хӀокху диаспорехь болчара бохучуьнга ла а доьгӀна, тӀаккха шаьш дан дезарг кхарах дага а долуш, кхара нийса новкъа дохур ду шу. ТӀаккха совет старейшин, диаспора, тӀаккха цу тӀехь хӀорш къахьоьгуш хьабохуш бу, таханлерчу дийнахь хӀорш дӀагайта хӀокхузахь хӀара болх бу кхара бина, цхьанхьа боцуш бу. Иштта и гӀуллакх дичи, Делера ял хир ю шуна, деллачул тӀаьхьа. ТӀаккха вай хьалха дӀабахана болчарна тӀедаха шайн доьзал нохчий болуш, бусулбаш болуш, буху витина дӀадахана, юьхь кӀайча а хир ду-кх шу. Коьртаниг, хьехархо, хӀокху чохь болх дуьххьал цхьаллиг цхьана меттехь бина боцуш болу хӀара болх дуьххьал первопроходцы олу оьрсаша. ТӀаккха кхара хӀокху чохь болуш болу хӀокху хьехархоша, тӀаккха дагабовла цхьа а меттиг йоцуша, шаьш шайн творческий инициативица хӀара болх на высшем уровне, со хьалха дуьйна хьехархо хиллан дера ваха ас, хӀара болх бан а бина кхара, цуьнан хазнех санна результат ю, тӀаккха хӀокху чохь наглядный пособиш ю кхара дӀахӀиттийна, тӀаккха шадолу агӀор деша, язда, вай цӀахь санна, арахь дара ца аьлла ца Ӏаш, массо а агӀор хӀара болх организовать бина хӀокху хьехархоша. ТӀаккха кхарна Дела реза хуьлийла. ТӀаккха кхара таханлерчу дийнахь кхузахь масийтта бӀе бер ду, уьш кӀелхьардаьхна кхара. Тахана вай кхидӀа хӀара болх иштта хьехархой шаьш дехьа-сехьа волчу орцах девлла, иштта хӀара класс шо диаспора цӀарах организовать деш хӀара болх, аша иштта вовшах а тухуш, оцу учительш шаьш болчохь дехьа-сехьа болчара, иштта вай кхузахь гӀалахь дийр ма дара аьлла, аша и дайина, цигахь классаш вовшах тоьхчи, далуш долу гӀо, тӀаккха хьехар, тӀаккха хӀокху дагадовла хӀокхузахь хӀара хьехархой бу шуна, тӀаккха шуна кхидӀа хӀара дан иштта кхарна санна хала а хир дац. Дела реза хуьлийла кхарна хӀара хӀокху белхан дакъа лацарна. ТӀаккха кхара хьегнарг онда къа ду. Оцу Дала аьтту бойла кхеран шайн массо а хӀуманна тӀехь. ТӀаккха баркалла ала лаьа суна сайгара. Цхьа ши дош аса тӀетухур дара, чӀогӀа атта болх бац учитель аьлча, вайн атта хетий. И бераш хазна санна чӀогӀа хала а хуьлу. ТӀаккха уьш бес-бесара хуьлу, характерш а бес-бесара хуьлу церан. ТӀаккха цхьаъ сиха хуьлу, цхьаъ дукха мел хуьлу, оцаьрца массаьрца а лара а луш, болх беш цхьа шо дӀадаьлла. Оцуьнан результато адам ма бахара чӀогӀа йоккха а ю, хӀунда аьлча оцу берийн цӀеран дас-наноша а, хьадуьйцуш дерг, уьш кхуза бахкале, ца хилларг долуш, церан хийцамаш шайн чохь гуш бу, церан амалца, церан леларца, хьал-де хаттарца, гӀиллакх хиларца, тӀаккха еша ца хуучунна еша а хаьа, яздан а хаьа бохуш дуьйцу оцу берийн даш-наношна, кхуза дешначеран. Ткъа хӀинца тӀедогӀуш дӀадоладелла, классаш а йоккха хилла, кху чохь а 200 бер ду, тӀаккха бахка гӀерташ кхин а дукха бу, ну, тахана кху чохь а кхин хӀара со яккха аьтту бац, Дала мукъ лахь, вай цу тӀехь некъаш лохуш а ду. ХӀара хезаш болчара шайн окхана гӀо деш хилча, шайн берашна кхидӀа а тхов дага а догӀуш, телефон а тухуш, хӀун оьшу, хӀун дича бакъ дара аьлла хаьттича, председатель диаспоры ву Лоьма. Окхо эр дара, кхидӀа а дара, чӀогӀа харж а яцара, цига ешарг мелла а гӀо лаьтташ дика хир дара, тӀаккха и медленно бохуш долу хӀума, иза хӀетта а хала дацара, цхьа жимма аша дича, цунах чӀогӀа массарна а пайда а болуш гӀуллакх хир дара. ТӀаккха учительша кхидӀа а хаза цхьа барт болуш, чӀогӀа дика хьа а баьхкина, уьш кхидӀа а шеко йоцуш, Дала мукъ лахь, хаза барт а болуш, ховший дага а луш, цара болх дӀахьур бу аьлла теша а ву со. Дала аьтту бойла, Дала кхиамаш тӀехь кхиадойла вай, нийса некъа тӀехь. Ша реза волчу некъа Дала кхиадойла вай. Лем, кхин вистхилар дара, цунна коьрта тӀаьхьо дуьйцуш бен дагбан ца догӀуьйту цунна. Коьртаниг кхузахь кхин хӀун ду аьлча, кхеран дуьнен чохь юкъадаьхкина хӀума ду, интеграция олуш хӀума ду иза. Интеграция бохург оцу вай тӀедиссина долу къомана, царна хӀун лаьа, царна шайн долуш долу хӀума дицдина, шайн культури тӀе и деана долу къоман нах, уьш шайн культури берзо лаьа. И церан болх, кхузахь болуш болу болх, и церан процентов 70 уже кхочуш хилла, хӀунда аьлча процентов 70 вай бераша вовшахкхеттачул тӀаьхьа буьйцуш берг норвежский мотт бу. Следовательно, буьйцуш мотт, ахь буьйцуш болу матте терра, оцу матта къоман ойла, церан ойла хир ю хьан коьрта чохь. Нохчийн мотт бийцахь, ойла нохчийн санна йийр ю цара, норвежский мотт бийцахь, норвежский санна йийр ю цара ойла. Цундела и цхьаъ ду. ШозлагӀа кхузахь, хӀокху школа, хӀокху кхузахь, субботехь, воскресеньехь, оцу шина дийнахь, кӀирнах и ши де, эцу интеграци ца хуьлуьйтуш, вай нохчийн гӀуллакхна, и ши де вай дола даккхар хуьлу вайна, оцу ворхӀ дийнахь тера. Интеграци ворхӀ дийнахь кӀирнах долуш долу норвежский мотт буьйцу оцу бераша, школа хилли, норвежский мотт бийцара цара, норвежский мероприятеш хилара цара, шадолу хӀума хилара. ХӀинца субботехь, воскресеньехь и бераша нохчийн мотт буьйцу цара, нохчийн вовшийн беттало, гергарлонаш хуьлу церан, довзаш хуьлу церан, тӀаккха и интеграци юкъара дӀадолу иза, тӀаккха нохчийн хӀуманна и ши де вай сехьадалар хуьлу, тӀаккха кӀирнах долуш долу ши де, цул доккха хӀума дан а дац. ТӀаккха иштта тидам тӀебахийта коьртаниг вай я кхузахь юха а боху ас. Вай школаш ца хуьлий, вай тӀекхуьуш долу чкъор вай дӀадолуш ду шуна. Цундела само е, тӀаккха массара а шайгара шаьш дан дезарг де кхузахь. Главный, медлимаш хӀокху кхузахь, кхузий медлимаш ца хилахь, и хӀума вайга далур долуш дац шуна. ТӀаккха кхидӀа шуна помещенеш яха, уьш ду, цунна ахча деза тӀаккха. Иштта ду, Дала тӀаьхье беркате. Амин.